Eh, Pak Edo. Pak Edo. Pak Edo. Mi Ratu Betara. Udah ini Ratu Betara? Pak Edo jak matunangan. Jadi apa yang ajak Pak Edo? Udah ini sing nyak. Bé, ikut dulu lablab sing debu. Ari Edo? Itu amuan nelen yang tidak panitia nelen alih yang. Uning sira? Nyaran. Pak Ika. Hah? Celeng. Dua kening ale, kening ale timpal ini. Ini tuh panitia bertanggung jawab tuh, perlu digugu dan ditiru gitu lah, perlu nangis nangis ya ampun. Awal-awal gini. Iya, belum mau nasi kekurangan martabaknya sana. Eh, kenapa? Yang nang ketan, nah. Cakep ya. Cakep ini? Cakep ya lama. Eh, senang gitu. Nah, ampunnya, Bu Ika, madu jak jak aja, Bu Ika. Ayo, Bu Ika. Hai. Tawangi nggak ada kengken. Adiknya, hai, hai. Panak nih. Hai, hai, kita jam jajah tuh. Awal udah belum patah nasi ini. Itu kok bisik-bisik menurut saya betul tuh. Siapa nyari? Sampun, sampun. Raga Lempongan. Aduh, cas, tunggu tuh, cas. ibu suba ada nak kerauhan. Né Beno. Coba nak, né pun laki-laki tidak puas dengan perempuan. Adi bisa kéto? Karuan nampén cewek BMW di samping, élektrik nguburné kéné. Oh, cewek BMW. BMW kan? Bebas, Enol. Oh. Eh, eh? Montok. Hai. Wéh. Wow, gedé nyonyoné. Tuh, cang ulian tuni jejeh mara pesu, mara sredat ka Bedawar Ratu. Aduh. Yén to maan ngentut, kénkén mau nyentut né. Ah, kénkén mau nyentut, kénkén mau nyentut. Prot, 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 prot. Nyentut ke talangi. Ngaé-ngaé kan. Artiné penonton semangat tawangé. Semangat. Tumbén bes makelo, apa adané terus sing ada balih-balihan. Heeh. Jadi tumbén terus nyingat raya sini. Ibu nak jani? Ibu rapi. Yé. Aja jani bagian jajaknya. Wes. Ida dané semeton sareng sami. Swastiastu, mangkin aturang titiang. Titiang niki rawuh ngaturang ayah. Ngiring mangkin iraga sareng sami magenceken. Sampunang lali iraga sareng sami nglestariang seni budaya Bali. Sareng titiang riki menghibur. Titiang sakan budi mani saking Tabanan. Eh, malu, eh, malu. Ya. Inan panitia. Ini jalan tuh. Inan panitia sibuk aja, Bu. Inan panitia. Tuh, panitia. Hebat. Eh, ini bongkar kayak gini siapa? Para peletak angkiang Déwa Ratu ternyata bagus, Pak Ika. Sedang bagus nih. Sedang ingin. Film denges maksudnya. Ampura beli, anggon tiang macanda, benjep dimulih jak mitra. Maksudnya bermitra, yén pragina sing bermitra ajak panitia, kan ndak mungkin ndak ngayah ini. Oh, maksudnya. Sing jak mitra, mitra. Ada yang cara gending dia uli, toh. Hah? Ada yang mamitra, mamitra. Sing kita mau gending dia uli. Iya. Ini judulnya apa tuh? Mara. Iya, dia uli, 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 anu, di keke kan ya. Oh. Ini dia uli. Ah. Mara tiang merasa. Apa maksudnya? Seken pitutur rama. Aduh. Pilihan ngalih somah. Ané kénkén alih. Ané ngidang ngamah-ngamah. Bén sada pang ngelah umah. Yén sing ngelah umah, ijo ngoyong. Ijo ngoyong kan ya. Oh, ijo ngoyong sing ngelah umah. Yén yang nak lén, yén yang gending dangdut. Oh, ini dangdut di depan sini, kan? Gending dangdut. Pang Bali masih. Pang Bali. Om Swastiastu, semeton sareng sami. Tiang Adita, prasida kajunjung mangkin. Perkenalkan, wastan titiang Lumiu. Titiang Desa Rahi, ada jadi lima, ada kénkén, tiang dadi kuli. Titiang mriki wantah kaki. Wéh, awakné cenik, mara masaut, dia nak anu, "Wayan." Dija masuk, dija masuk? Wayan. Sekolahan. Aduh, sekolah kelas kuda? Kelas TK. Apa artiné TK? Sing nawang. Nah, tukang kawin. Ah, tukang kawin. Berpikir, Cang. Dia kéné, apa pikirnya? Dia kéné modal panak, kéngkén bapakné pun naik ini. Beli Wayan. Baik, sepeng Wayan, Mas. Makelo tiang mangantosang. Sepetekan Wayané. Mai dini ajak tiang mabalih calonarang. Bisa mengenai, ya? Yé, jangan bisa nih. Oh, gitu. Dari, baik, dari. Magending masa sing bisa? Hah? Oh, pales munyi to, kéngkén madan pales? Jelék. Oh, jelék. Sama kéné, kéné. Ah. Anggap kan yang mara 15 tahun nah. Beli sayang, mai pekin ja tiang. Dini negak di samping tiangé. Ini ratu makenyem tuh lain kéwan. Ayo, mendingan iki nak ke ngibing Désa Rai. Adi Désa Rai. Nah. Ya, ayo. Riwayat, iya. Udah konfirmasi ya, Bang, ya.